はい、今日は昭和レシピチャンネル300個目の動画公開突破記念ということで、1958年に発刊された料理春秋10月号の中からレシピを紹介していきたいと思います。Hoy me gustaría presentar las recetas de la revista de cocina de la edición de octubre publicado en 1958 para conmemorar el lanzamiento del video número 300 del Showa Recipes Channel。マナー料理学校講師の中野隆一先生が紹介されたアングレイシチューです。El estofado Anglais presentado por Ryuichi Nakano, profesor de la Escuela de Cocina Mana。この雑誌は私の父が出していた当時の料理雑誌で結構長く続いたようですが、母も協力、取材や編集、発刊業務に携わっていました。Esta revista de cocina parece haber sido publicada por mi padre durante bastante tiempo, pero mi madre también participó en el trabajo de cooperación, cobertura, edición y publicación。大阪の印刷会社によく行っていたのを子供心に思い出します。Recuerdo que en mi infancia solía ir a una imprenta en Osaka。まずは牛肉、筋を取って塩コショウし、小口から巻いてタコ糸で縛り、小麦粉をまぶしつけますとありますね。En primer lugar dice que quitemos los tendones, espolvoreamos con sal y pimienta, envolvemos desde el borde, atamos con hilo de ferretería y aplicamos la harina。牛肉を処理しましょう。Procesemos la carne。はい、バラ肉、骨付きのバラ肉ですね。これを切っていきます。Esta carne es de costilla. Vamos cortando。油や筋を外していきます。Quitamos la grasa y los tendones。いろいろ骨から外して良さそうなところをアングレイシチューに使っていきますね。Usaré varias partes que me parezcan buenas para quitar del hueso para el guiso。はい、薄く切りました。ちょっと量多いかもしれないですが、まあいいでしょう。Bien, cortamos en rodajas finas. Puede que sea mucho, pero está bien。もう少し筋と切りましょうか。きれいにね。Un poco más voy a quitar los tendones。塩振ります。Espolvoreamos sal。コショウ、ピミエンタ。巻いていきます。Vamos a enrollar la carne。糸で縛ります。Atamos con el hilo。まあ適当です。Atar como te parezca mejor。じゃがいもや玉ねぎ、人参切っていきます。皮むきます。Cortamos las papas, las cebollas y las zanahorias y las pelamos。玉ねぎは繊維に直角に輪切りにしていきます。Bien, corte las cebollas en rodajas redondas en ángulo recto con las fibras。セロリも切ります。斜めに切っていきますね。También cortamos el apio, lo cortaré en diagonal。じゃあ小麦粉をまぶしつけます。Luego aplicamos la harina。
鍋に火をつけて、Ponemos la olla a calentar. マーガリンとありますがバターでもいいでしょう。 Dice margarina, pero la mantequilla está bien. 炒めていきます。 Vamos a fritar. 玉ねぎも入れます。 También agregamos cebolla. はい、ここで深鍋に移すとあるんですけども、これ自体はもう深鍋なので、このままこの鍋を使っちゃいますね。 Bien, según el libro se cambia a una olla profunda, pero como esta es una olla profunda, lo seguiré usando. 分量の水を入れます。 Agregamos una cierta cantidad de agua. ケチャップ、 Salsa de tomate, 砂糖、 azúcar, 塩、 sal, みりん、 mirin, 醤油、 salsa de soja. このまま10分煮ます。 Hervimos durante 10 minutos. アングレイシチューはイギリス風のシチューという意味です。 Angre stew significa estofado estilo británico. アングレーズソースといえばカスタードクリームをもっと緩やかにしたデザート用の甘いソースのことで有名ですが、今日アングレーシチューという名称のレシピはあまり一般的でないようです。 La salsa angre es famosa por su crema pastelera, pero hoy en día la receta llamada estofado angre parece menos común en Japón. どちらかというとアイリッシュビーフシチューと呼ばれているものの方が近いかもしれません。 En todo caso, lo que se llama estofado de ternera irlandés puede estar más cerca. 63年前に情報の少ない中、料理学校の講師陣がどうやって海外のレシピを学び取り入れていったのか、とても気になるところです。 Tengo mucha curiosidad por saber cómo los profesores de la escuela de cocina aprendieron y adaptaron recetas en el extranjero hace 63 años, a pesar de la falta de información. はい、10分経ちました。人参入れます。 Bien, han pasado 10 minutos. Añadimos las zanahorias. 蓋をします。 Tapamos. はい、さらに20分経ちました。最初に火をつけてから30分です。 Bien, han pasado otros 20 minutos. Han pasado 30 minutos desde que se encendió el primero el fuego. じゃがいも入れます。 Ponemos las papas. セロリも入れます。 También agregamos apio. はい、さらに20分経過。最初火をつけてから50分経ちました。 Han pasado otros 20 minutos. Han pasado 50 minutos desde que se encendió el primer fuego. では野菜と肉を取り出していきます。 Saquemos las verduras y la carne. 火を止めて Apagamos el fuego. シチューをこしていきます。 Colamos el estofado. 糸を外します。 Quitamos el hilo でこれを切っていきます。 y cortamos. はい、
お皿にお肉を入れて、 Ponemos la carne en el plato じゃがいもと人参を入れて、 con papas. Agregamos las zanahorias. スープを注いで、 Vierte la sopa. はい、アングレイシチューの完成です。 El estofado angurei está completo. 皆様ご視聴ありがとうございました。 Gracias por video los videos de mi canal。 よろしければチャンネル登録、限定動画も見られるメンバーシップの登録、Twitter、Facebook のフォロー、この動画に対する評価、コメントなどよろしくお願いいたします。 Si lo desean suscribanse al canal y pueden también registrarse como miembros para ver videos exclusivos. Pueden seguirme en Twitter y Facebook. Por favor, no se olviden también de calificar y comentar en este video. ではまた皆様次回をお楽しみに。Estén atentos con el próximo video. Nos vemos. Chao, chao.